1 generation ngohpu. Tenyih, punyih yu üyong me, ütam chingshao me hüyange ütam nyoi ching me sakpu, yaphan me, mangsheng liyange ngohpalan jingne she, no. Shange takpu yaphan me ngohpalan jingne she, mong toloimei yu-e, Kahwang mepu, chingmei yu-e yoppe tamha, ja ne, üne i shepupa me sha. Yelakpe, takhei tin, teman-a, meinang, meinang ma she, tainang yelakpe, shemeng, shemeng she, tainang, hüyange shehong, shehong she, coronavirus tak, ja, lonang tüo jingne, hatüo tak, mepu teman yenang ka she, hatüo, ngaonok i me tao yo ha, üne-o, teman pumeinok, Kahwang ngao me, Kahwang mepu konjong phei shilu she shing oklak hatüo poniman yu-e yopha, üne peli shepupa me. Exam yahpu, üno yahlak jingne she tampu, naoshilan iman jingne she. Hatüo ngao li yahyange jamshe yahpei ya. 1 to 16. Jamshe iha ja nyi lüm. Tüokhei nang ngao anpa, aone shinta kei jiyapu, nange jalak inang. Hangjingne aiha ngao anwante, nange nang nyingnying te ünu omnang. Hangjingne nang ngao anpa, nange tüoyin ja kihpu jonnang. Hüyange tüolan jonpalan i üleng ja me pen me pok, okshi phang lan shepu, üpong i noi lan shepu, ngao shi phang she tainang hüyangpoi. 16 ngoi hei hüke. Üne tüo ngao taiwante üne sa teman iwante mongjang te ongkelak üne teman-e juteih te hüke. Hatüo jeng ilak yang she, tainang she, mong tainang. Tüo mepu, moilan-e ülam ja pa shinglak üne-o. Hatüo ngao-e yoi üyate hanghipa lam me yengnangki she, yoi tailak jingne. Hatüo mongjang me tümme tankei, üne hüke tanha she, jaine tamnang. Chapter 1 üwang üküm yi, chapter 1 üküm yi ma, ngao Kahwang mong yehapulan te, Kahwang phei khakshuwe yenangpulan te ngao phan yelak hüyangpoi sa chapter 2, üpong i üleng ja mepu 16 te leiwante a. Tingkhak ke ngaokeng phang me ngohnang she ipulan te, khakshuwe ngohnang she ipulan te ngao phan. Üne hatüowa, Jesu okpulan te ngao phanlak a yonge, shunang she tainang hüyangpoi. Khakshuwe ngao khümju te ngohpulan ngao phanpu hangne she teman moilan juteih me hatüo meinang pei she tainang. Tüome, ngaokeng ütam, üne-o üleng ütam, ütam te üyonge luwe hatüo ngaowe moilan-e hatüo mepu ülak ja pa shing. Üne tao yong slow me ngaolak, ngaolak nangnanglak, yonge mamang tam aji, hangjingne tao okpu shinne. Okpu shinne tenyih nganyih a mi ngao me loi she, nyat te pat te ngao üte she tao yonge try ne meng nangnang, hatüo ki ngang jingne, mam sha jipe monglao ngaolak jingne she te tamnang. Üleng ja hei i üne-o lüm peli hatüo, lüm ngoiye te tainang. Üwangpa yaphan-e Paul-e tao khakshuwe mih te nyüowe laipu üne-o, mih jingne ngao phan te tampalan. Üne-o ngaokeng lili khakshuwe shingpulan, shingmanpalan. Hatüo tante ipu. Üne hatüolan aohi she ipu shi shiwante Jehudilan-e ngainang. Jehudilan-e ipu ngohnang. Hüyange hatüolan ngao-a khakshuwe ngohnang. Üne-o wangman-e nyoi mo wanglam lili, üne-o toishao lili hatüo ngohnang she ipulan, hatüolan-e ngao ngohnang, mih ngao, minyah she nang hüyangpoi yoi mongdonglak jingne, mih ngao me moralist, hatüolan-e ngao ngohnang. Jehudilan-e wangphangpu te iman-e a, yinpulan te a, yonge yawe lipu yaphan me hüke ngao phanang. Üne-o hüke leinang. Wangphangpu te iman-e te tainang, hangne iman-e taipu a, Jehudilan-a, yinpulan-a, mong te khümpulan. Iman-a Kahwang te khümpulan aji, hatüo, üyin Kahwang te khümpulan aji, iman-a mong te khümpulan, hüyange iman-a ngao khüm yin shonpu kahtalan she. Wangphangpu te hüke iman-e yawe liye, üne-o, yemeipu hei leinang. Hatüo yongmeipu leppu-a teman-e, pungao ümei Luke üpong 18, üleng 19, 14 me, hatüo taolak, nyanne yahyapu meilak, tüome Luke üpong 18, üleng 19, 14 hanghe ipu shi, khümjing te, Pharisee, ongyange, yoppu hatüo ngenang. Taowa mih kih-e yenangpu jingne, Kahwang nang te minyong phanang, tao kupu yenang, üne-o ngaolei yiki, khakshuwe ngohnang, khong ngang hango yenang. Taowa, putangpalan, hatüo, kanshaipalan kih-e, taowa hüke yenang ja. She Kahwang te yoppu hatüo, leppu Jesu ipu hatüo ngenang. Hatüo kihpu nyoi ngoh wanglam pa Jehudilan ngohnang. Üne, hatüo kih Hüyangpoi i jai, Seneca jing i jai, Seneca the Younger shinang. Hatüo jing i jai ya, lampu toi üpong 18, üleng 12 me 18 me ngelak, lampu toi 18, 12 me lei taiwante ngelak. Üne i jai te Gallio she ngenang, hüyange hatüo Gallio jang-a, Achaia me, hatüo shotjing ja me i-o, hüke üyongpa ja ngoh, hüyange hatüowa Seneca jing i jeyong shinang, jeyongpa. Hüyange church historian lan-e ipu-a, hatüo Seneca-a Christian she inang, Christian she inang. Hüyange Seneca-a hipak hipak me Paul te lai yannang, hüyange Paul-o ite lai yanne hinang she inang, imni letter hüke tai nyanpu. Üne i aohi shi shi wante iya, yonge, jutai me na ülangpu kahta ja, philosopher mi ngao me. Hüyange iya, ngaokhüm nyüo, iya, politics mo yong. Hatüo phang me, Paul i phang me toipu ngohnang, hatüo Nero te-o iye nyüo leinang shinang, hatüo Seneca. Hüyange i Christian lan poi, onge kennang shinang, lingnang, pawe tainang. Hangne iye nyüo leipa ja ngohnang, hüyange iye jutai konjong na ülangpu kahta ja ngohnang, hüyange mapu kahta, yahpu kaiye, leipu kaiye, hüke leipu kahta ja i ngohyangki. Hüyangpoi she iyange i ümong me, i lingpu toi meng. Hatüo üjingha kahtalan-e pa ilakpa ne ngohpu hatüo toi meng hanghe shi shi wante ma ngohlak taolak hüyangpoi tao ülam nyi hüke inang. Iye ngaopu yoiwün, üno i ngohpu yoi ngohpang yoiwün. I ngaopu me, toihalan te yonge yinyu ne ngaonang, hüyangpoi i üyin-a, i meiye ngohpu ya ne ngohnang. Üno, iye, i phei jam me, shinge manpalan ma ngohnang i ipu. Hatüolan-a, i phei, i yaphan me yoi ok she i hatüolan te hüke leinang. Hükepu iye shingnang shingnang. Hatüo i jing yoi ngohwang hüyange iye ngaopu, i shinge manpu, hatüo te jingha yoi yoi ne ngohpu. Üne hatüo te kahtalan Christianlan-e yonge admire ne mengyangki. Hüke, i ke ngohlak she mapu hüke tainang. Üno hatüo kahta-o i-o taowa mite nyüopa, mite ngao phanne tampu kahta ja, hüyange taowa mi jingne she lüppu ümei ja she, ipak ime i-o hüke tainang i ning ning ke. Hüke mu, Jehudilan wanglam-a, iman yungu wanglam-o hüke mu. Hüyange iman-e, Kahwang phei-a iman-a, shemeipupa yaphan me ngohnang, special position me iman ngohnang she tai. Kahwange-a, Israel jatlan te, sheloi she kennang. Üno iman phei kennang, shepu nyoi ngohwang lam-o. Üne iman-e aowe yinhulan te leilak kei, yinhulan te leipu ne meng kema, iman te-a, iman jing Kahwang-a ji. Hüyange iman te-a, ngao phanpu, yoi yoi ne phanlak, hatüo kihpu nyoi ngohwang lam phei, yinhulan hüke lei. Tüo jingne, hatüo kihpu kahtalan te Paul-e ipu-a, nange iman te ngao phanne tamyangki, hüyange iman te hüke i tamyange, üküm ne nang-o hüke ngohnang. Nang-o ja kih-e hüke ngohnang, üne ja kihpu toi lingnang shepu sha, teman-e ipu hatüo me inang. Mite ngao phanne tamyange, üne mi jingne she, yong meiye ngao i shoyange, nang-o üküm küm ne-a, iman kihpu, iman kih lingpu toi hüke lingnang shinang. Tüome Paul-e ipu-a, nang jing standard phei hatüo tok te kai mite ngao phanne. Yoi, yeling moklak hatüo tok te kai mite ngao phanpu jingne. Hatüo aope ngao phanlak phei hatüo tang, yoi to-o ngao phanne tampu. Hangne Kahwang-a shili Kahwang-a ji. Kahwang-a ngaotingpa, Kahwang ngohnang she Paul-e ipu ngenang. Hüyange hatüo iman-e lingpu kih nange ngao phanne tamyange lepu ja yinhulan, yinhulan te ünulan she nang. Ünulan te ngao phanyange, iman te ngao phanpu jingne üji, Iya, satak, ida, isi kema ko da. Cha ngao ki a bu pei, ngao phan ta bu pei. Ngao phan ta ma na ta wa, nok te yi yang a, isi kema, ta u sot jing ma, ta jing sot jing ma, ta wa. Hatüo kahta ki ta wa yi ku no. Isi kema ngao le ki no, hayang ku ta wa, a lau wa, tui meng meng pei. Hatüo ki ku nyoi mo wanglam, Jehudilan mo ya. Yinulan, ünulan te ngao phan tam, iman-o ülao-a toi mengpu. Hangne iman-e, mi te mükpakpu ünu, hatüo ülaolan jingne Kahwang ünang, hatüolan-a ünu kahtalan she iman-e yonge jute yemeipu tüo jingne, hatüo phei phenpu ngohnang, Paul-e phenne phenpu-a. Nange, mi te ngao phanyange. Ünu nang ngao phan tampupa, nang ti jama, ümepu-a hangke lo nang, hangke lo oklak. Yelo oklak she ipu hatüo ngenang. Üne, üleng 4 hei 5 nyi te leiwante. Jehudilan, iman-e, iman ünu mi, i wanyangpu te, iman-a shaomeipu dan. Hangne, iman-a Kahwang ngaokhüm hangne, hatüowa Mosa ngaokhüm, hatüo hangne jongpulan, hüyange yinpulan-a, ngaokhüm hangne yejongpulan she, ipak mi ma hüke tainang. Hüke taipu-e, iman-e aope yinpulan-e ngao phanlak kei, iman-e taipu-a taowa, Mosa ngaokhüm, Kahwang ngaokhüm me tao ngohnang, hüyange, hatüo ünulan-e ngao phanwante üte-a, taowa, üjingne she-a, Kahwang shishao me toimei lingnang she tainang. Yanne ünang, Kahwang shishao me she tainang. Üne-o, aope i ngao phanlak kei, hatüo yinpulan tang, ünulan tang, Kahwang mongshih peinang she, hatüo wanyangpu te hüke tainang. Hüyangpoi yoi, hatüo üji ja yo. Nange ngao phanne nyik te tampu kaiye Kahwang nange monghahnang she ta tai. Hangne Kahwang Jesu Khrista kaiye yan oknang, hüyange nange ngao phanpu kaiye nanga toimei lingnang she ta tai yo, she hatüo ipu ngenang. Tüo jingne, Kahwang meipu, hatüo nyih ngao me mercy she ngenang, shüpshe she oklak. Kahwang shüpshe, ünu Kahwange teke okpu, ünu Kahwange nanne okpu, hatüowa jajang ja taya. Jajang ja taya she ngenang. Kahwange teke okpu, hatüowa Kahwange teke oknang ja she woiyi ta tai. Limit ta ngohnangpu she ipu ne inang. Hüyange Kahwang mongshih ngaipu-a hangne tanpu shi. Kahwange jama, i teke okpu jama, teman ünu te teke okpu-a, i shong te mongte pe min pei kei she iyange tanpu hei ngohnang, she ipu ngohnang. Üne, nanne okpu, hatüo nanne okpu-a, Kahwange teman ünu te nannang, nanne oknang. Min ngohya, min ngohya, hüyangpoi, Jehudilan-e taipu-a, Kahwang mongshih, Kahwange teke oknang, nanne okpu Kahwang ngohnang she iyange. Kahwang mongshih ngaipu, Kahwang ngao phanpu iman mepu-a, lanne taolak she tainang, exempt ne mengnang she tainang, exempted from God's wrath. Hatüo ki tainang. Self relaxation, nyih ngao hüke. Yoi ning ning ki te, hango üji she taipu hatüo ka ja ngohnang. Üne Kahwang shüpshe, Kahwang meipu, Jehudilan-e, Kahwang shüpshe, Kahwange teke okpu, Kahwange nanne okpu-a, ünu te pa i nyik te peinang jingne, hatüo hanghe ipu shi, hanghepalan me ipu shi, she wante. Teman hatüo lainang ma yeshai hüyangpoi, Wisdom konjong lai ja ngohnang, hatüo laipu ne meng kema teman ngi oklak internet ja ja ipu me. Konjong lai, üpong 15 üleng 2 me, nyanpu hatüo Paul-e ipu ngohnang. Teman ünu onyahpoi iye shingnang. Iye meinang, iye ütingpa, hüyange iye nannang, hüyange iye shüpshe me jinte woinang. Hatüopa Jehudilan jutai ma, lanje tai-e, Kahwange iman ünu onyahpoi nan oklak, Kahwang Nange kahta ja te, hatüo kahta nang ümeng me iye yonge wa nga sha kempu jingne, kahta ümeng ümei ne min mengkei she iyange tao ite jampu, üno ite hatüo toi lingkei she haowe tampu, üno hatüo kahta paokei, nok te paokei sheyange ite yongmeiye nange no shipu te. Kahta ümeng me mopeng, jokhei ngapu me mop yelakpe, üno ngao yejaipe hüke mopeng nang i sha pa. Ite shipu ne toi ling shipu te hüke ngaipu yang she jaja me teman no ke i. Hükihpu, nyoi mo wanglam me. Kahwang shüpshe hei teman shüpshepa, yoi yoi ne yang tao teman no tao mak jingne inang. Hükihpu nyoi mo wanglam, Jehudilan, Kahwang shüpshe, hüyange Kahwange nan okpu, lüke okpu hatüo te, woilipa yahpu, üno Kahwange shingnang ja hang aji, she ipu nyoi mo wanglam iman okpu. Tao jingne, Kahwang, aope te iman-e yingpulan te ngao hanlak kei. Iman-a Kahwang monghapu ngohnang she yetailak. Hüyangpoi halai ma-a, numan tang mongshih, Kahwang mongshihpa i, yowa angnangpu. Numan-e mik te ngao hanwante, Kahwang mongshihpa i yowa angnangpu. Hatüo mik te ngao hanpu jingne aji hüyangpoi yoi nange, iman-e lingpu ki, hüke mop yakan me ngohpu jingne, she ipu ngohnang. Üleng 6 üno 11 yite leiwante, Jehudilan-e, iman-e taipu-a yingpulan-a aope-o yinyepu yetao. Yinyepu-a iman jing ji. Hangne iman-a ngaokhüm me yenang. Ngaokhüm phang me ngohpu iman-a hei, Jehudilan-a hei, yinyepu taolak she tainang. Hüyangpoi Paul-e hanghepu shi. Kahwange ngao hanlak-a, Kahwang jingne, i jing, i-o ülam ngohnangpu, i-o ülam ngohnangpu. Hatüowa, Kahwange ngao yephalak phalak, yinyepu yephalak phalak, nang ilak aji, numan-e ilak aji. Iman, yinpulan-e iman mongjang me, iman tükke üno iman nanne iman mongjang me, hatüo toishao kaiye. Kahwange ngao hanlak ja jingnang. Hatüowa üleng 14, 15 üno yelakpe khoye ngaolak ke hatüo me laknang hüyange. Hipak ja peikeki. Aohinne jiya, ünu lingpu kahtalan. Ao-o, Kahwang ngao phanpu mepu yelo, hatüo inang. Ünu kahtalan aoyinne nye, hatüo ngao kalak. Üno, aoyinne toimei ling, hatüo toimei. Works. Hatüolan, minyong ngapei, chingmei, müktishiwa iman jing ngohnang. Üno, hatüo me good work toimei hei, hatüo jing teman yoiyoi lak jingne she tao kelak. Ünu she iwante Kahwange hangke nyepu shi, i yeyanglan te ipu ngohnang. Kahwange shingnang hüyangpoi i yeyangpe, i jeng Kahwang jeng yetaipe, yoi jeng taipulan, self-seeking people. Hatüolan te ipu ngohnang, evil. Paul hatüolan te refer ne mengpu ngohnang. Hüyange good works she iwante hatüo mo ja. Aope Paul-e good work, toimei jeng yapei iye, ütingpa ütinglakpu te ipu ngohnang, true faith. Hatüowa kahtalan monge, paope jaipulan ma ngohnang. Toimei lingpulan-a Kahwange yinlak shingnangpu. Hatüowa khümjing te üta yahpu meilak, üno, ülao ülao yoppe khümpu. Yonge yahan wong yenang yahpu meilak she ilakpa, hatüopa toi te ipupa jija. Hatüo mapu kahtalan-e, tao ülaolan, hatüo te mengpulan hei, phenyange hatüolan ki, she inangpu. Hüyangpoi, Paul-e aope toimei she iyahpei hatüowa, shüpshe toi lingpu ipupa ji. Hüyangpoi, ütingpa, ütinglakpu te toimei she ipu ngohnang. Iye hatüopa te ipu ngohnang. Ngao phanpu jiya, yinyepu jiya, üwangne Jehudilan hüyange tüophei me, yinhulan, hatüowa hanghi ne, hanghi lam-e ipu shi she wante. Hami ipu kih-e wanyangpu te Jehudilan-e-a, yinyepu-a iman-e üwangne taonang. Hüyange, iman-e üwangne. Üwangne Jehudilan i shepupa me, yinhulan she hangne ipu shi she tüo ya me ngaonang ja she tüo-o i tamnang. Üne üleng 12, üne 15 me, tüome Jehudilan-e iman ngaokhüm hami iyangpu. Ngaokhüm ngohpu jingne iman-a yoiya yong jaonang. Teman-a ngaokhüm khümshu kempu kahtalan she yonge otapu mongjang hüke ngohnang iman-a. Iman-a hatüo taowe taipu-a, iman-a ngaokhüm, Kahwang me phapu ngaokhüm, hangshin meipu no. Mosa ngaokhüm hatüo Kahwange phapu ngohnang. Iman-a hatüo yaphan ümei tao ne mengkema, Kahwang shimo te ünyei ine yaiye. Üno yonge Kahwang phei ngohnang. Hango aohüm takpu yenang phei, mi te yemei mei ipe iman-e Kahwang phei khümshu ngohkema hangshin mei. Hüyange hüko yengoh iman-a ngaokhüm jonnang iman-e. Ngaokhüm yongmei jonnang hüyange iman mongjang yong nu shaka. Üno iman-a ngaokhüm-a jainang hüyangpoi iman-e ngaokhüm meipu kih-e hüke, ngaokhüm yongmei shipu te hatüo me iman yeke. Hatüo yejon ok, meiye yejon okpu jingne iman-a jaipupa ne hemeng. Jaipa jainang, shingpa shingnang, hüyangpoi iman-e ngaokhüm me yeke okpu hatüo khong ne menge tainang. Tüo jingne Jehudilan te ipu-a, numan-a jaiye jainang, hüyangpoi numan-a yejon jaiye she hatüo phapu ngenang. Üne-o, inyi te üjaopa ne khakshuwa ngohpu ne ngohyahpoi, numan-a yejon jaiye she ipu ngenang. Üne 14, 15 hami ipu hatüo sha ngelak. Hatüo me yinhulan te ngaopu-a yinhulan jam, Kahwang ngaokhüm, Mosaic Law, iman hatüowa, hatüo kang me yejong, Mosaic ngaophang, hatüo me ngaokhüm me. Üne-o, Mosaic ngaokhüm me jongpulan shingnang, Kahwang phapu ngaokhüm yejonpalan-a mahnang, iman, üno iman te ngao tamnang, teman-e ülang ülang i tongmang ke ngenang, lan-a mahnang iman-a, mahteki iman-a ngaokhüm yenanglan she inang. Yinhulan Mosa ngaokhüm phangpa yejong. Hüyangpoi mi ngao me by nature puwante ngaipu üyin me, lüppu ja me nang-a ja te, nang-a yenyüopu te ümeng mei shingpu. Hatüo yemei ja meinang ja she man ke mu nang-a shingpu. Hatüo kih-e teman nang-a mu ngaipu mongjang teman ngaipu hatüowa. Iman-o shingnang ja ümeng ümei ya. Iman-e yemeipu meipu shingpulan ngohnang üja. Hüyange hatüowa iman mongjang me nyan ngohnangpu. Teman-e hatüo te jamlak jingne, Galatia üpong 4 tat to lei oklak. Iman mongjang me ngohpu ütingpa hatüo ngohnang üja. Tüome Paul-e ipu me, tenyih sa teman hanghe shi, yinhulan linge ngaipu me iman-o oknang ja. Kahwange linge ngaipu, üno yinhulan-o Kahwang lipu me lingpu ja she shing oknang. Hatüowa üwangpa yekeo, Kahwange aope kahta ünu linge ngaiyahpei, hatüowa iman ling omnang. Iman-a Mosa ngaokhüm me yengoh, hangne iman yinhulan-a, Jehudilan-a meng tepu jingne, ülao kahtalan-a meng tepu jingne. Hüyangpoi mongjang me ngaiye iman-e ngohpu hatüo Kahwange phapu konjong iman-o ngohnang üja. Hatüo tangme iman-o ngao tamnang üja she ipu ngohnang. Iman me ngohpu hatüo tangme. Üne, hatüo lan shepu. Iman jing yinhulan, Jehudilan, hanghipalan me ngaipu shishiwante. Jehudilan-a loishe, yinhulan-e yenyipu yetamlak hatüo jeng me iman, juteih, hangne iman-a ngaokhüm me yengohpu jingne she, hatüopa noi ngoh wanglam ngohpu jingne, hatüo yaphan ngaipu ngohnang. Sha-a, hatüo she, khoye ünu meaning mo, hüyangpoi. te hanghi kaiye hatüopa ngaonangki shiwante, taowe hatüo yelakpe taiye yiwante, jane, kahtoknyu ma-a, lanjing kahtalan ipei-o, hatüowa nang sha ji tao sha ji. Lanjing kahtalan nyuko wanglam ja ngohnang. Taowe yahhupu ki, taowe ngaohupu ki, taowe taipu ki, taowe ngohhupu ki, hüke ngohnang, hüke ngohpu peinang. Hatüo te, mi ne ngao ye ja ipu ne meng kema yoi to yemei, hüyange mi te ngao phanne tampu, hipak ma, yoi tok te ü ja ngohnang shi, she hüke ngao phanang. Mi te ngao ipu-a. Hüpoi, hatüo me tai ilak-a, Kahwang tokte üjaopa, ütingpa ngao phanlak ao-o yenang. Ao-o mannang, hüyange ao-o yenang, ao-o yenang. Kahwang ja ngohnang, hatüo moilan mongjang hatüo ja tailak. I shepupa me, jaja shinne, tao ünu, hüyange toman ünu, ta ünu, hatüo tangme, wangnang ja, shunang ja, meinang ja, she ngohyahpoi. Kahwang ngao phanpu aohe-o yelo oklak. I hatüo moilan jutan taiye, eilak ja ngohnang. Lüm shepupa me, Kahwang-a üküm yenangpu, shüpshepupa ngohnang, moilan-e shingnang. Hatüo taipu jingne, hüke taipu jingne, ünu me yeyahpo i üte ümeng pinne winlak ja. Tenyih ünu me yeyanang, tao ümeng ja ne ma Kahwang ümeng winlak, ngainyih-o hango üji, tenyih-o hango üji. Hatüo kihpu yaphan me yengohlak. Hüyange, ngainyih hei monglüplak, hanghi hei monglüplak, ngainyih hei peilak kema. Tao toman kahtalan jing pungao ja jaiyangki, prayer center te taiyange, tao tawai hahpu kahta ja, prayer center te taiyange. Ünu ja nang kahtalan ngohya, hatüo üting, hatüo Kohima me ngaipu jing ipu ja, hatüo ngaolai ipu ji. Ünu ja nang kahtalan ngohya, shiwante kahta ja yo, hüyange. Moilan jingne she moiman mengtapa. I ngao shingpu hüyange, i ngao me yaphan yangpu pulan hangshin mongmeipu. Hüyangpoi aopu hatüopa, ülaopa, ota ngao ipulan me ji, hüyang. Ünyei ma, ünyei kena me tinglak, hüyange ünyei teman-e üjoi kan, Kahwang shishao te, ünyei pong peipu yenang. Taowe, Kahwang ngao, hat peli me, lepi ke, okpu shinne, Kahwang ngao me, ngaowante hatüo inang, Jeremiah 9 teman-e, tenyih ngainyih kenyang peinang. Jatlan yonpu, Kahwange, Judah hei Israel lan-e leipu kih-e, Kahwang kahtalan hüyangpoi hatüolan-e hüke, üne hatüolan hüke nang she Kahwang ipu kih-e. Jat yo me-o, mapu jat me hüyangpoi, nang hei teman jat hüke nangki. Üno jat yo me üno, nyulongpalan nang hei tao. Ütinglakpu yaphan hüke nangki she Kahwange leinang she, ütinglakpu leinang. Yoi nyingke hüyange, yoi hüyange tok lei, Kahwang mepu moiman üyong yoppe, yanha, üküm ne teman phei, üjei mopa nyuwangpa iye yoppe sholak jingne she tongnang, jamshe yoppe. Moimanpu jaola tapa Youngwanpa Kahwang, yelakpe, ünyei ne nang shao shanglak jingne she, tenyihpu juwan me, nang nyilan-e nyinge tampu, manok me minkinyange teman-e shaoshan peinang. Üpa nang shüpshe hangshin yongpu, nang ngao hangshin meipu. Hüyange nang te ütinglak-a hangshin ne shupu, hüyange tenyih meiye ngohnang. Hatüo ngao teman-e tamannang, teman-e nyüonang, teman-e yangnang. Opa Kahwang, tüoke teman nang shaoshanpalan, nang shaoshanlan-o ngoh, hüyange yinyulan, hüyange Jehudilan, moi ite ja kihpu shüpshe hüyange yanyihpu lamnyu jeng teman-e shing yahpu kih-e, bumeinok me minkinne ngohpulan, hüyange tenyih minkinne yenang shupulan, ja kihpu tangme Kahwang nange ngaophanang. Teman-e jampa te ngaophanpu me, jampa jampa te ngaophanpu me, teman-e okpu yeje, yeshe kema nang shunge sheko yeje. Hüyangpoi wangdang Kahwang, hanghepa nang ngaopu mo, nang yame me aoyin ke, hatüolan-e nang shongte sheko sheko nang she, she nyahki. Tüokema tao ngao phei teman yanwante, nyih jeipu üyin me, weyok shipju me, ya ngohyang ne meng. Hüyange konnyüonyu üyin, hüyange jayang nang teman te, jaki moiman te ma, nyi she nang khümjing ye me manye manye, moilan üyin nang yopya oshon nang, tüolan ne shopa nang mong ai ye. Amen.